Omwana onde oyo, yaani ebinto mbire ogokumina baminto gaki, na okoragereriwa, na ogokonwa, na okorogwa, bono ogosumia ninki kegendererete ase oboiko bwensi. You see, oyo na omwana boronge orikire ase egari, econductor my friend, namanyete kabisa ng'a egari egosi mpaka egosiekwa ekero mwachakire kogenda. Anywete esigara, akanywa amarwa gose maroki, yaani omonwa ogotioka buna egekuguche my friend eh, do you understand? Gose egesenge gete gekwete egento gete gekwete. Esigara nabo anywete, tari gwesibia agotioka ogotioka okobe ime econductor my friend. Bono, ekero aikire egari mani atindete kiasi, enchera ago ago a- a- emomigaine gati ya bono ara, agocha gocha mpaka omonwe oime naki bono ochi na omosinyaina, bono omonto omoino agosaba, bono akorete omonwe oye mpaka ase oyo igaa igaa, oria omobwekone atagete ng'a Aye oria bwekorerete ebe. Oche omoika oyo ekero ogosoka ng'a inche ogosoa ogosoa osoete next oyo bare koba, ah oyio achia goteba aminto kerwo gento ki eke tata ogotioka bobe onywete chisigara, omanye goteba naki tereba sugisa huyu mutu onye totageti korina gari eywo ogoika egari naende yaratenena. Kwanyora omonto nonye na entereba nere bakare gosu konywa amo, nere buna amotebia ng'a sukisa nere obwate amagoso, basoa gotebia omonto orinete egari ime obakanire ebesa. Abanto aba babere, kama ande okwo entereba korwa moino nere etindete ere. Kama kama hataki kuona kama gari ni nzuri, si asuke. Igo otenenirie egari, na abanto na esabari bagochia abande babwate emergency bakore nyagitari, baminto, abanto aba babere barabwatwe barabwateranwe emetwe ebere iga babekwe amo buya iga, barakanwe ng'a ting, babwatoke ng'a nyegera, so correct, are you okay? Bamanye koboriwa ng'a what do you understand? Batwe omuga babekwe inse buya amo. Omanye koreta emenyansuri ere proper, para igoro ekenya, abanto barigererie na inki kere. Bamanye kong'usa emenyansuri, bang'use emenyansuri, bang'use entereba gekong'uswa oyo okong'uswa ara oyo akong'uswa aro, kura hii kura hii, pata hii hii ni yako, hii ni yako, usiwache hii, kamata hii, basoe gokorera Okwo baikire ere bagokwana ng'a twabere, bono batenenire kare bachaka kobatomia. Ntereba entereba ogokwana ebinto biao korigana na obontereba, na oyo okwana ebiao korigana na oboconductor. Ah tirigo, kobagokwana oyo entereba gochaka tuma, oyo otuma iga, nitaendesha gari bila kugombanisha ma nini customers, na oyo agoteba Nitawaitisha nikiwa niko msafi. bai bang'uswe emete, they can be okay, yes. Eyio nere esolution my friend.